Bienvenue sur Saga Ancestrale. Installez-vous confortablement, fermez les yeux et laissez-vous emporter par la légende. Si cette histoire apaise votre esprit, n'hésitez pas à vous abonner et à laisser un like. Écoute, en cette heure où la lumière brûlante s'est dissoute dans les reflets d'argent de la mer, laisse ton esprit s'ouvrir au chant discret des vagues, à la douce pulsation du ressac sur la roche. Près de toi, le vent salé effleure le sable et murmure des mots anciens que seul le silence de la nuit permet d'entendre. Ferme les yeux. Au-delà des bruissements de la plage et du cri lointain d'une mouette, quelque chose veille dans l'ombre de l'histoire, une énigme enfouie, dense comme la profondeur des océans. Les temps reculent, et pour quelques instants, tu es transporté à une époque où ténèbres et lumière s'entremêlaient encore dans la conscience humaine, où les frontières entre réalité et mythe étaient subtiles, mouvantes comme la marée montante. Au cœur de l'antique cité d'Athènes, il y a des siècles de cela, un homme s'assoit dans la pénombre. Sa voix est douce, profonde, mesurée, et dans sa maison résonne le crépitement du bois sous l'âtre. Ce philosophe, Platon, observe l'assemblée de disciples avec une gravité teintée de mystère. Le parfum du vin, l'amertume des olives, le chuintement des toches froissées. Tout y est, mais au-delà de la matière, c'est à une autre expérience que Platon convie ses auditeurs. Avec le calme d'un automnier aguerri, il les guide vers des contrées secrètes, tapis au-delà du monde connu, en lisière des mémoires enfouies. Ce soir-là, il expose un récit ramené du passé, transmis par la bouche d'un autre, Solon, qui le tenait des prêtres égyptiens. Le mythe de l'Atlantide, cette île radieuse qui aurait flotté, il y a très longtemps, au-delà des colonnes d'Hercule. Platon parle ainsi, par la bouche de Critia, de ce lieu extraordinaire, de cette civilisation avancée dont la splendeur dépasse tout ce que le monde grec a pu contempler. Il décrit, dans le Timée et le Critia, comment Poséidon, maître des océans, amoureux d'une mortelle appelée Clito, aurait élevé au centre d'un vaste anneau d'eau et de terre une île magnifique, dotée de palais éblouissants, de jardins suspendus, de canaux et de ports où les trirèmes affluaient en files interminables. C'était un royaume béni, où la richesse était distribuée à foison, où la culture et la sagesse surpassaient l'imagination des hommes. Au-delà des colonnes d'Hercule, que l'on trouve là où le détroit de Gibraltar sépare la Méditerranée de l'Atlantique, s'étendait donc, selon le récit platonicien, une île plus vaste que la Libye et l'Asie réunies. Elle brillait de mille feux sous le soleil couchant. Ses montagnes touchaient les nuages, et ses plaines fertiles nourrissaient des générations d'Atlantes glorieux et invincibles. Le doux murmure de la mer résonne alors comme une promesse, une invitation à deviner ce qui repose par-delà l'horizon visible, là où même les vagues semblent hésiter avant de se lancer vers l'infini. Les disciples de Platon écoutent, captivés. Sa voix, accompagnée du crépitement des flammes et du craquement distant des voiles sur l'eau, évoque la grandeur passée de ce peuple dont le nom fait frissonner les cœurs. Les Atlantes n'étaient pas seulement de puissants navigateurs. Ils étaient aussi des artisans raffinés, des philosophes inspirés, des bâtisseurs de merveilles naturelles et surnaturelles. Leur capitale, avec ses anneaux concentriques de terre et d'eau, ses temples d'or étincelants dédiés à Poséidon, était un joyau posé sur l'océan. Ce lieu, dit Platon, n'était pas seulement un miracle d'ingéniosité humaine. Il était aussi le foyer d'une spiritualité profonde, d'un respect sacré envers les dieux et les lois qu'ils avaient imprimés dans le marbre du destin. Mais ce récit, aussi précis soit-il dans sa géographie et sa description, n'est transmis que par la voix d'un homme, puis par la mémoire fragile des générations. Platon le savait, et ses contemporains peut-être aussi ressentirent ce frisson du doute face à une histoire si prodigieuse qu'elle défiait l'entendement. Était-ce une vérité oubliée, un écho d'un passé magnifique, ou seulement l'œuvre de l'imagination sophistiquée d'un philosophe en quête de symboles et d'allégories? Qu'importe, la brume qui s'élève de la mer, en cette nuit sans lune, ressemble à la frontière même de ce mystère. Dans le silence de ton écoute, ressens la naissance de l'énigme. Chaque vague, en se brisant, semble répéter le nom d'Atlantis, résonnant sur 1000 côtes inconnues. L'île, dit Platon, ne survécut pas à sa propre grandeur. Son peuple,
grisé par la puissance et l'abondance, se détourna des principes sacrés légués par Poséidon. Leur soif de conquête les mena à défier le monde méditerranéen, jusqu'à l'Athènes préhistorique elle-même. Mais alors que les Atlantes préparaient leurs galères, que les casques d'argent scintillaient sous la lune, la justice des dieux s'abattit sur eux. Puis, en une nuit et un jour terribles, l'île fut engloutie. Les flots se refermèrent sur ses palais d'or, ses temples dominés par la statue ivoirine du dieu cheval. Il ne demeura plus de traces, si ce n'est dans la mémoire inquiète des survivants, dans la rumeur des générations, et, des siècles plus tard, dans les mots choisis d'un philosophe. Platon contemplait à l'ombre de l'agora, la signification profonde de cette histoire. Peut-être voulait-il alerter son peuple contre l'orgueil, l'excès de pouvoir, ou invitait-il à la méditation sur le cycle éternel des civilisations, à la fragilité des œuvres humaines face à l'inflexible loi de la nature et du divin. La brise suivante soulève le rideau du temps. Ceux-là même qui portaient le souvenir d'Atlantis se demandaient s'il ne s'agissait pas d'une fable destinée à instruire davantage qu'à expliquer. La géométrie grandiose s'évapore, le marbre disparaît. Ne restent que les mots, ces vaisseaux légers qui tanguent sur l'océan de l'oubli. Pourtant, l'appel du mystère est puissant, enveloppant. Des siècles plus tard, des érudits scrutent les vagues au large de l'Europe, interrogeant la Terre, imaginant, chaque fois qu'un instrument révèle une anomalie sous-marine, qu'une preuve pourrait enfin ressurgir. On explore les sables sous-marins avec une foi patiente. On analyse les récits antiques, on les recoupe, on projette des cartes sur l'océan, cherchant un rivage enfoui qui coïnciderait avec la vision platonicienne. Mais Atlantis, comme un écho impossible, recule toujours à chaque avancée, se dissimulant dans les interstices de la légende et de l'histoire. Écoute à nouveau la nuit. Ressens la caresse de la brise sur ta peau, la fraîcheur de l'écume dispersée. Immerge-toi dans ce basculement subtil où l'esprit, détaché du présent, se laisse porter par la houle du passé. Vois les torchers qui illuminent la salle de Platon, vois les visages attentifs, la lueur du savoir dans leurs yeux fatigués. Imaginons que ce mythe devienne une boussole, une invitation au voyage intérieur, à la recherche d'un monde perdu non pas sur une carte, mais dans la profondeur des rêves humains. Car peut-être Atlantis est-elle avant tout cela, la nostalgie d'une harmonie parfaite, le regret sourd d'un âge d'or évanoui, le pressentiment que quelque chose d'essentiel s'est englouti sous la surface des eaux. Alors, sous la voûte insondable du ciel étoilé, chaque homme qui a entendu cette histoire expérimente à sa façon ce vertige du doute. Et si tout cela avait été vrai? Si quelque part, lové sous les flots, une ville reposait, intacte, luisant doucement d'une lumière d'opale, prête à révéler à l'humanité le secret de sa propre origine? Ou bien n'était-ce cela que le miroir des peurs et des espoirs des hommes, projeté sur l'océan qui borde le connu et le mystérieux? Le bruit de la mer t'accompagne encore, il est le gardien de l'énigme. Dans le va-et-vient des vagues, Atlantis ressuscite parfois, vivante et scintillante, juste assez pour éveiller le rêveur en toi. Mythe ou réalité? Le récit de Platon se tient à la lisière, gardien d'un territoire indécis où s'offre le choix de croire ou de contempler, d'explorer ou de se souvenir. Peut-être que le mystère d'Atlantis n'est pas né pour être résolu, mais pour être entendu, ressenti, connu dans la douceur du crépuscule, alors qu'au loin, la mer conclut son chant et t'invite à la paix du sommeil. Laisse les voix antiques s'estomper doucement, laisse les anneaux d'eau et de terre glisser dans le noir sous-marin. Laissons Atlantis reposer pour une nuit et laissons le mystère, tel le ressac persistant, veiller sur tes rêves. La fraîcheur du matin descendait encore sur la cité d'Athènes, enveloppant les colonnes de marbre d'une brume légère dans laquelle se déplaçaient silencieusement quelques premières silhouettes. Sur l'agora déjà bruissait la promesse d'un jour plein de débats et d'échanges. Mégaclès, fils d'un modeste marchand, se glissait parmi les groupes d'hommes qui, drapés dans leur himation, argumentaient sur le gouvernement, la conduite des hommes ou le prix du blé pour cette saison. Mais aujourd'hui, dans l'agitation matinale, une chose seule accaparait l'attention de Mégaclès. Il avait entendu dire que le vieux Platon,
ce sage à l'esprit aigu, tiendrait dialogue près du gymnase. La rumeur courait parmi les jeunes gens que sous le couvert des oliviers se tissaient des idées capables de changer l'âme d'une cité, et qu'écouter Platon, s'était approché le feu même de la vérité. Mégaclès avait 17 ans, mais il sentait dans sa poitrine brûler la soif de comprendre les fondements du monde, plus sûrement qu'il ne désirait l'or ou l'amour. Pressant le pas, il longea les statues d'Athéna, suivant le courant de ceux qui, comme lui, recherchaient la compagnie des philosophes. Aux abords du gymnase, dans la lumière dorée des premiers rayons, ils étaient déjà plusieurs, assis en cercle ou debout, adossés à la pierre tiède. Platon, la tête couverte d'un manteau pâle, contemplait un point invisible, comme s'il cherchait dans l'air la forme d'idées encore inachevées. À ses côtés, quelques visages connus, Timée de Locre, Critia, Socrate lui-même, bien que ses paroles soient désormais rapportées par d'autres lèvres. Le silence se fit peu à peu, comme si le vent lui-même inclinait sa course pour mieux entendre. La philosophie à Athènes, murmura Platon d'une voix douce, n'était pas un loisir, mais une nécessité. Elle s'insinuait partout, dans les lois édictées par les magistrats, dans les décisions de l'Ecclésia, jusque dans le comportement des citoyens ordinaires. Elle était, affirmait-il, la recherche rigoureuse d'une vie juste et bonne. Mais à cette époque, la philosophie ne s'emprisonnait pas dans les livres. Elle était vivante, transmise d'homme à homme, par l'art précis du dialogue. Et ici, sous le portique ombragé, la philosophie se donnait comme une invitation à partager la vérité. Platon n'imposait pas son enseignement. Il semait des questions dans l'esprit de ceux qui l'écoutaient, comme le jardinier disperse des graines dans la terre fertile. Mégaclès, fasciné, perçut la beauté de cette méthode. L'âme, tout d'abord nue, hésitante, recevait lentement les germes de la sagesse par l'écoute, l'interrogation, le doute. Dis-moi, s'enquit soudain Platon, qu'est-ce que la justice? La question voltigea entre eux, presque effrayante par sa simplicité. Chacun cherchait sa propre réponse, fouillant dans les fondations invisibles de la cité, interrogeant les lois, la conduite des hommes, la nature des dieux. Puis Platon guida leurs esprits, non par autorité, mais à la manière du pilote ramenant le navire dans le bon chenal. Il interrogea, nuança, reformula, acceptant la contradiction comme une étape sur la voie du vrai. Et dans la lumière matinale, Mégaclès comprit soudain la puissance du dialogue, non point l'affirmation péremptoire ou la récitation par cœur, mais le lent mouvement de la pensée, brassant l'erreur pour en extraire de l'or. Autour d'eux, la ville chantait. Les artisans, penchés sur leur tissage, transmettaient leur art par l'exemple. Les forgerons montraient leur force à leurs apprentis d'un geste précis. Mais il y avait dans cette transmission orale, spécifique à la philosophie, une fluidité inégalée. Les mots, portés par la voix, s'imprimaient plus profondément qu'un texte froid. Chaque intonation, chaque regard, chaque hésitation trahissait le plaisir ou l'incertitude, l'accord ou l'opposition. La sagesse flottait, vivante, et chacun l'héritait, la modifiait, emportait plus loin le flambeau. Ainsi allaient les jours à Athènes. Les enseignements philosophiques, bien avant que ne viennent les rouleaux de parchemin, voyageaient d'une bouche à une autre, se colorant à l'âme de celui qui les recevait. Les maîtres n'étaient pas seuls à parler. Ils écoutaient aussi, choisissant dans le désordre des propositions la pierre la plus pure pour bâtir leur édifice. Et l'édifice ne se dressait jamais pour écraser, mais pour inviter d'autres à grimper vers la lumière. Ce matin-là, cependant, Platon avait décidé de pousser plus loin l'aventure de l'esprit. L'un des disciples, Timée, évoqua une rumeur ancienne, transmise lui aussi par voie orale, portant sur un empire englouti sous les flots. Platon sourit à cette évocation, et entreprit, devant ses jeunes auditeurs, de raconter ce que lui-même avait reçu de son maître Solon, qui tenait cela de prêtres égyptiens. Ainsi naquit, dans la douce lumière de l'Académie, la légende d'Atlantis. Plutôt que d'imposer un récit, Platon tissa son histoire avec prudence, alternant narration, question, digression. Atlantis,
expliqua-t-il, était une grande puissance, dotée de richesses, de temples somptueux, de rois courageux. Sa cité semblait bénie par les dieux, alliant l'ordre à la démesure. Mais dans l'opulence, l'orgueil grandit, et les Atlantes, oublieux des lois sacrées, voulurent asservir le monde, s'en prenant même à l'antique Athènes, matrice de sagesse. Un jour pourtant, rappelant à la fois le souffle des mystères et la puissance des lois éternelles, l'île disparut dans un déluge, effacée dans la nuit des temps comme un rêve brutalement interrompu. Avait-elle vraiment existé? Était-elle le souvenir confus d'une cité oubliée ou le miroir tendu à toute civilisation, prompte à sombrer dans l'oubli dès qu'elle trahit ses fondements moraux? Platon, sans jamais trancher, proposait à ses élèves non une histoire close, mais un champ de questionnement. L'apprentissage, comprit Mégaclès, n'était pas accumulation de certitudes, mais éveil perpétuel. Il s'étonnait de voir les disciples discuter encore, leur imagination féconde prolongeait la légende d'Atlantis bien au-delà des limites posées. Chacun nourrissait la discussion de ses propres doutes, souvenirs, fantasmes. Un jeune homme, le regard brillant, s'interrogea à voix haute. Mais si Atlantis a existé, où chercher ses traces? Ne risquons-nous pas, comme les enfants qui se perdent en poursuivant des ombres, d'oublier notre propre cité, Athènes et ses lois? Un brouhaha s'ensuivit, comme chaque fois que la vérité semblait fuir d'entre leurs mains. Platon apaisa la tension d'un geste. Il ne s'agissait pas, rappela-t-il, de courir après les vestiges matériels, mais de comprendre la signification profonde du mythe. Atlantis, allégorie sublime ou souvenir réel, invitait chacun à s'interroger sur la fragilité des grandeurs humaines. Ce qui importait, c'était de demeurer vigilant, d'examiner nos vies avec la même rigueur que le maçon vérifie la solidité de la pierre. La cité idéale, ce rêve ardemment poursuivi par Platon, ne se bâtissait pas seulement en marbre et en loi, mais aussi en esprit et en dialogue. Dans ce cercle d'auditeurs, le souffle du récit tissait un lien invisible. Athènes semblait soudain miroiter, non comme cité de pierre, mais comme une assemblée d'âmes cherchant ensemble la juste part, l'équilibre entre grandeur et mesure. La légende humaine de l'Atlantide n'était rien d'autre que le miroir de leurs efforts. Lutte contre la démesure, rappel constant des limites, exigence d'excellence et d'humilité. Soudain, Mégaclès sentit autour de lui la force du temps qui passe. Chaque mot prononcé aujourd'hui deviendrait demain une rumeur, un souvenir déformé, transmis de père en fils, de maître à disciple, jusqu'à se perdre peut-être, ou s'enrichir de sens nouveaux. C'était la condition même du savoir, fragile, toujours menacé par l'oubli, mais capable, par la magie de la parole, de ressusciter, de croître et d'illuminer d'autres esprits. Le soir venu, Mégaclès s'attarda sous les oliviers, méditant sur la journée. Il comprenait à présent ce que voulait dire Platon lorsqu'il privilégiait le dialogue à l'écriture. Le dialogue était vivant, imprévisible, ouvert à l'imprévu et à l'inspiration du moment. Il s'ajustait à l'auditoire, rebondissait sur les erreurs, embrassait parfois l'émotion d'un regard troublé ou d'un silence hésitant. L'écriture, elle, fixait la parole, mais la rendait orpheline du souffle et des nuances de la voix. Tandis que la nuit s'étendait, enveloppant Athènes dans sa clarté diffuse, il lui sembla entendre encore le murmure lointain du récit de Platon. La légende d'Atlantis, en passant de bouche en bouche, serait peut-être oubliée par beaucoup ou déformée par le jeu des générations. Pourtant, la vérité profonde demeurerait. Chaque question posée en académie, chaque dialogue gravé dans la mémoire des jeunes Athéniens serait comme une flamme transmise dans l'obscurité de l'avenir. Ainsi allaient les jours à Athènes, dans ce siècle où la philosophie cherchait non seulement à saisir le monde, mais à le bâtir plus juste, plus beau, par la seule force du langage. Les philosophes savaient que la vérité ne se livrait pas d'un coup, mais consentait à se dévoiler par fragments, dans la patience du questionnement, l'humilité de l'écoute, l'audace de la réflexion. Le lendemain, au sortir du sommeil, Mégaclès découvrit en lui-même une gratitude nouvelle. La cité, le soleil, les visages familiers
tout lui semblait nimbé d'une lumière plus claire, comme s'il portait maintenant dans son regard une braise allumée par les paroles de Platon. En regagnant l'agora, il croisa d'autres jeunes gens, la tête pleine de questions, la bouche prête à s'ouvrir pour discuter, contredire, inventer. Quelque part, sur une colline douce, Platon conversait déjà. Mégaclès, simple auditeur la veille, se sentit appelé à participer, à proposer à son tour, et ferme les yeux. Une brise vibrante s'élève, porteuse du sel des grands espaces. Elle vient de loin, glissant sur les remous sombres et argentés de l'océan. Les vagues, puissantes et villages, brisent leur tumulte contre un littoral secret, ancien, que nul homme moderne n'a foulé. Au-delà du détroit sauvage que les anciens nommaient colonne d'Hercule, là où aujourd'hui Gibraltar veille comme un éclat de roche, se dresse l'île fabuleuse et disparue de l'Atlantide. Dès l'aube, cette terre immense s'éveille au rythme des souffles marins. Le tumulte du port annonce le début d'un jour nouveau. Cris de muezzini fugés, appels rauques des pélicans énormes, vastes voiles claquant au vent comme des percussions. Des chaînes grincent dans l'air chargé d'effluves iodés, les bateaux de toute taille viennent se presser contre d'antiques quais de pierre. Certains sont bâtis de bois doré, d'autres arborent l'ivoire nacré des civilisations oubliées, ramenant de contrées invisibles des cargaisons écarlates, des fruits étranges et luisants, des fourrures, des blocs d'ambre arrachés aux flots. Ici, le monde est à la fois grandeur et mystère. L'Atlantide, tel que Platon l'a conté, ne ressemble à nul autre continent connu. Sa taille démesurée renverse toute carte. Imagine une étendue aussi vaste que la Libye et l'Asie réunies, une terre bruissant de promesses, ceinturée de montagnes, de plaines luxuriantes et frangée d'archipels épars qui veillent comme des sentinelles. Le cœur de l'île palpite d'une capitale inouïe, dessinée comme le rêve d'un démiurge. Approchons-nous, guidés par le grondement sourd du port, la cohue des marchands, leur chant polyphonique montant en spirale, entremêlé du martèlement des forgerons et du labeur patient des fileuses de cordage, et la beauté solennelle des édifices dont la blancheur capte tout rayon du ciel. Au fil d'un canal régulé par d'ingénieuses écluses, glissent les longues barques à la proue fauve, guidées par des marins tatoués de symboles ancestraux. Les passagers, dignes atlantes drapés de lin et d'or, laissent sur l'eau leur éclat, tandis que les poissons argentés bondissent dans leur sillage. Le silence se fait tout autre lorsqu'on quitte la vie bourdonnante du port pour admirer la ville depuis les hauteurs. D'en haut, la capitale resplendit selon un plan prodigieux. Ses murs, ses canaux, ses jardins, tout se déploie en cercle parfait, comme des ondes jaillies d'un caillou lancé dans l'étang. 3 anneaux de mer, 2 anneaux de terre. Ils s'alternent en s'élargissant à partir d'un centre éclatant où siège le palais royal. Chaque cercle d'eau est relié à l'autre par d'immenses ponts de marbre, rehaussés de statues, chacune tournée vers les points cardinaux. Ralentis. Écoute le bruit du fleuve qui, droit venu des montagnes, traverse la ville avant de s'élancer vers l'océan. De larges canaux miroitants se ramifient comme des veines vivantes dans le paysage urbain, charriant marchandises, hommes, bêtes et inventaires d'un monde luxueux. Sur les berges, des marchés reposent sous d'amples toits d'argile peinte. Les cris des enfants s'élèvent parfois, se mariant à la rumeur du grand large. Rires clairs, imprévus, presque des perles sonores perdues dans ce concert de vie. Dans les anneaux de terre s'alignent d'imposantes maisons, aux murs robustes enduits d'argile blanche, rehaussés de tuiles rouges et d'incrustations d'or. Les avenues radiales, larges comme des rivières assoupies, sont bordées de jardins au parterre en fleurs, où paraissent de flamboyants oiseaux au plumage irréel. Leurs cris stridents, oscillant de l'aube jusqu'au couchant, ponctuent la lumière vibrante et les murmures du vent. Des fontaines jaillissent au carrefour de chaque grand axe, offrant une eau si pure qu'elle semble distiller à même le ciel. Les passants s'y rafraîchissent ou déposent pour les dieux des pétales de jasmin et des grains de sel comme offrande. Au centre de tout, là où s'élève le palais étincelant, se trouve un sanctuaire, une bâtisse de pierre noire, polie à la main par des générations d'artisans, sertie de métaux rares, ouverte sur des colonnades où s'accroche la lumière crépusculaire. C'est ici que la royauté d'Atlantide célèbre ses rituels,
consulte les oracles, écoute le peuple et décide du destin de tous. Les murs racontent, par la danse des mosaïques et la poésie des fresques, la naissance de l'île, lorsque Poséidon fendit les mers pour créer, pour son fils, ce joyau isolé du tumulte du reste du monde. Mais il ne suffit pas de décrire la cité pour comprendre l'île tout entière et son harmonie d'ingéniosité et de nature. Remontons les canaux, laissons la rumeur du port s'estomper derrière nous, et gagnons les régions sauvages qui s'étirent jusqu'à l'horizon. L'île, outre sa capitale, est morcelée de paysages contrastés. Forêts anciennes et mystérieuses où poussent des arbres aux feuilles argentées bruissant au vent, hautes montagnes à la cime coiffée de neige où nichent des rapaces inconnus, plaines fertiles où pèsent d'immenses troupeaux, larges vallées où serpentent les rivières qui nourrissent le sol. L'air y est porté par les cris d'oiseaux exotiques, leurs chants graves ou flûtés qui percent le silence des bois. Sur la moindre pente, le regard s'emplit d'émerveillement devant la diversité des cultures. Voici des vergers indigos où croissent des fruits aux odeurs chatoyantes, récoltés par des femmes aux tuniques de soie pâle. Là s'étendent de larges champs de blé doré, séparés par des haies de roses sauvages qui arrachent aux brises marines des parfums enivrants. Chaque vallée donne un vin unique, chaque coteau recèle une herbe précieuse, et partout les Atlantes vivent en harmonie avec la terre, chantant les cycles des saisons, remerciant les divinités tutélaires par des danses et des offrandes rituelles. À l'approche des montagnes, la terre se fait plus âpre, les reliefs plus tourmentés. Les sommets forment comme une muraille naturelle autour de la capitale et protègent l'île entière du souffle des tempêtes océanes. Dans leurs entrailles dorment des trésors. Filons d'or, d'argent, de cuivre, de fer, mais aussi de l'oricalque, ce métal fabuleux qui fait briller les palais et les temples, et dont la clarté écarlate rehausse le moindre pilier, le moindre autel. Les forgerons d'Atlantide, que l'on dit enfants de la foudre, savent tirer de ces veines minérales la force invincible de leur peuple. Suivons à présent le cours des fleuves puissants, dont les crues périodiques irriguent vergers, potagers et rizières. À la surface des canaux, de minuscules barques circulent toujours, remplies de fruits tropicaux, de poissons, d'herbes et de fleurs, lentement poussées par des bateliers à la peau hâlée, vêtus de pagnes simples et de chapeaux tressés. Sur les berges, de grands entrepôts recueillent les récoltes, prêts à être distribués à travers l'île, tandis que des enfants courent, pieds nus, poursuivant des lucioles sous le regard amusé des pêcheurs. Sur ce continent immense, chaque port donne sur la mer, symbole d'ouverture et de maîtrise. La vie portuaire ne s'interrompt jamais. Même la nuit, des lanternes dansent le long des quais. Les navires rentrent à la lumière vacillante des torchers, leurs cales pleines de richesses exotiques ramenées des terres voisines. Des marchands aux larges ceintures, aux bras harnachés de bracelets massifs, déchargent la céramique fine, les tissus marqués de symboles mystérieux, les pierres précieuses extraites des entrailles montagneuses de l'île. À quelques pas des docks, les pêcheurs tirent leurs filets à la force du poignet. Dans la lumière dorée de la fin du jour, des groupes se pressent pour vendre le fruit de leur journée. Poissons d'écailles irisées, crustacés d'un bleu profond comme la nuit, algues aux reflets d'émeraude que les guérisseurs transforment en poudre magique. Parfois, le vent ramène des effluves marinés, mélange net de goémon, d'essence de sel et de promesses de festin. Des femmes font sécher au soleil des bancs de poissons, tandis que les enfants s'amusent à capturer de minuscules crabes, courant entre les barques échouées. Le soir tombe, et dans l'écho des mouettes, le port s'embrase d'une lumière braisée. Les silhouettes se découpent au flamboiement de centaines de lampes à huile. Des chants montent lentement, portés par les luths et les flûtes. Les conversations s'embrayonnent en 1000 langues, car Atlantide accueille voyageurs, explorateurs et commerçants venus de tout l'horizon, même de ceux qu'on ne nomme jamais à voix haute. En s'éloignant de la ville, la nature reprend ses droits. Il n'existe pas d'endroit sur l'île où l'on ne perçoive le murmure des eaux, la rumeur du vent, ou le souffle souterrain du volcan sacré qui, dit-on, gouverne le destin des Atlantes. Les nuits étoilées s'étendent alors sans fin, parcourues de brises tièdes. La lune éclaire d'un bleu laiteux les plages de sable rose, où les vagues déposent chaque matin d'étranges coquillages, ou parfois la mémoire d'un naufrage oublié.
Dans cette diversité géographique, chaque zone de l'Atlantide se singularise par ses ressources et ses mystères. Au sud, les forêts tropicales bruissent de la vie des lézards géants et d'une myriade d'insectes multicolores. À l'est, des falaises surplombent des récifs secrets, repères de pêcheurs d'éponges et de perles noires. Au nord, les plateaux battus par les vents sont le domaine des éleveurs de chevaux, dont les troupeaux galopent libres, leurs sabots le soleil se levait à peine sur l'île, et déjà l'air vibrait d'une lumière dorée, presque liquide, qui baignait les vallons et les forêts d'un éclat surnaturel. L'aube révélait un paysage qui semblait né d'un rêve. Partout le chant des oiseaux annonçait le matin en une polyphonie cristalline, tandis qu'une brise douce roulait la senteur de la terre humide et des fleurs sauvages jusqu'au premier village. Sur cette île prodigieuse, chaque jour apportait son flot de merveilles, et ceux qui s'y éveillaient avaient l'impression de s'extraire d'un trouble somme et de plonger dans un théâtre d'émerveillement continu. La richesse de l'île ne se limitait pas à la beauté de ses forêts profondes ou à la transparence de ses rivières. Sous la surface, la terre elle-même était 100 fois plus généreuse. Là où le sol se fendait, parfois, de minces filets d'eau fumaient autour de filons étincelants. À même la roche noire, le métal mystérieux dont les légendes parlaient depuis l'Antiquité affleurait, irisé comme la coquille d'un capricieux mollusque. Les enfants disaient qu'il brillait même la nuit, et ceux qui travaillaient dans les mines affirmaient que cet oricalque semblait doué d'une lumière propre. Nul n'avait vu ailleurs ce métal, ni en Grèce, ni sur d'autres terres. Il miroitait d'une lueur variant du cuivre poli à l'ambre, ourlé parfois d'un bleu électrique à la faveur d'un rayon traversant les ténèbres. Les forgerons de l'île, dont les bras étaient aussi puissants que leur œil était précis, savaient en extraire la quintessence pour en forger des outils, des armes ou de simples bijoux que les femmes portaient en signe de prospérité. Mais en marge de l'oricalque, la terre offrait d'autres trésors. Dès que la première bêche mordait l'argile rouge, elle remontait, colmatée de cailloux brillants, de paillettes d'or pur et de marbrures d'argent. Les enfants jouaient avec ces pierres précieuses, comme ailleurs, on jouerait de vulgaires galets. On trouvait partout des gemmes, du grenat rouge sombre, du jaspe veiné de vert forêt, de l'onyx si pur qu'on y voyait presque son reflet, du lapis aux nuances profondes rappelant le ciel du soir. Les artisans, chaque jour, passaient de longues heures dans des ateliers baignés de lumière, taillant les pierres selon l'usage qu'ils en feraient, polissant, triant, assemblant perles et éclats pour orner les temples, les portes, les chars ou les offrandes. Le bourdonnement du travail montait dès le matin des carrières et des forges. Parfois, dans l'air tiède chargé de poussière et d'odeurs flaves de roches battues, on entendait le métal battre sur l'enclume, cadence entêtante scandée du chant d'un ouvrier. C'était comme un langage ancien, celui du dialogue entre l'homme et la matière. Plus haut, les galeries s'enfonçaient dans la montagne, fraîches, embaumées du parfum des mousses et des racines humides, où l'on devinait les filons miroitants à la lueur orange des torchers. Autour de ces cœurs de pierre et de métal, la vie bouillonnait. Aux abords des villages, la flore explosait en 1000 couleurs. Les oliviers, torsadés par le vent et les âges, portaient, sous leur feuillage argenté, de lourdes grappes d'olives noires et vertes. Les figuiers étendaient leurs bras tordus au-dessus des chemins, croulant sous des fruits charnus exhalant un parfum sucré quasi capiteux. Plus loin, aux lisières des bois, les lauriers s'emmêlaient dans les massifs de romarin et de thym, libérant à chaque frottement de passage l'odeur âcre et médicinale qui chatouillait le nez. Dans les clairières, le pistachier distillait son odeur grasse, les narcisses pointaient leurs calices blancs ornés de jaune éclatant, et les tapis de violettes brillaient à la lumière du matin. Dans la chaleur du jour, la végétation exhalait des senteurs mêlées, puissantes et douces, presque étourdissantes. Parfois, une brise amenait jusqu'au hameau le parfum des magnolias, sombres et sucrés, qui se mêlait à la saveur plus sèche de la paille, du foin coupé, du cuir et de la sueur des bêtes de somme. La diversité de la faune semblait tout aussi infinie et prodigue. Les oiseaux régnaient en maîtres dans le ciel, cabriolant d'une branche à l'autre dans une plainte continue, du cri perçant du geai bleu au bavardage moqueur de la pie, jusqu'au doux gloussement d'une tourterelle s'éveillant sous une haie. Parfois,
une nuée des tourneaux s'abattait sur un champ de 1000 mûres, puis remontait, changeant la lumière comme une cape noire volée au soleil. À l'aube, on discernait sur l'étang la silhouette tranquille d'une grue ou d'un héron, dardant son bec dans l'eau, à l'abri des joncs. Dans les pâturages humides, les chevreuils graissaient les herbes encore couvertes de rosée, leur pelage luisant à la première lumière. Les sangliers, moins farouches que de coutume, reniflaient la lisière des forêts, épiant d'un œil vif les allées et venues des hommes. Mais ce qui frappait le plus le visiteur, c'était la présence majestueuse des chevaux et la silhouette monumentale des éléphants, entre deux lointains clapotis de la mer. Les chevaux de l'île étaient célèbres jusque dans les terres lointaines. D'une taille extraordinaire, la croupe large et musculeuse, l'encolure puissante et arquée, ils brillaient avec une robe lustrée, qui pouvait être baille, alezane ou noire de jais, parfois mouchetée de blanc sur les flancs ou les jambes. Même d'un simple trot sur les larges allées, on entendait le sol vibrer sous leurs sabots ferrés d'oricalque. Ils étaient élevés avec un soin extrême, nourris d'herbes grasses, de grains dorés et de fruits, souvent baignés par les rivières claires à la tombée du jour. Du matin jusqu'au crépuscule, le hennissement des chevaux rythmait la vie des villages. On les voyait tirer des chars riches, marcher fièrement dans les processions ou galoper, libres, à travers la steppe blonde du sud. Les enfants rêvaient d'approcher les poulains et de caresser leurs flancs qu'on disait chauds comme la braise. Dans les grandes fêtes, certains chevaux étaient parés de harnais somptueux, tressés de pierres blanches et de plaques d'oricalque polies, soulignant encore leur allure impériale. Quant aux éléphants, leur présence conférait à l'île une aura d'étrangeté. Ces animaux, plus hauts que les toits de chaume, avançaient dans un pas lent et solennel, balançant leurs trompes massives, les oreilles frémissantes comme des étendards de velours. Les habitants leur vouaient un respect, voire une vénération. On ne les chassait pas, on les considérait comme des gardiens naturels des forêts et des marais. Leur peau grise et ridée luisait sous la rosée, parsemée de taches sombres qui leur donnaient un air encore plus antique et sage. Les plus jeunes suivaient leur mère en file indienne à travers la plaine, et lorsqu'ils s'arrêtaient près d'un point d'eau, le sol semblait résonner longtemps de la vibration de leurs pas. Parfois, au bord de la lisière d'une clairière, on pouvait surprendre un éléphant qui arrachait, d'une lenteur sereine, une brassée de feuilles ou de roseaux, avant de disparaître, en silence, dans l'ombre et l'or des futaies. Il n'était pas rare, pour les habitants de l'île, d'entendre, la nuit venue, le souffle rauque et profond de leurs troupeaux qui s'éloignaient, écho perdu entre les frondaisons. La vie quotidienne sur l'île était à l'image de ces richesses naturelles, simple et luxuriante à la fois, où chaque geste prenait place dans un cycle harmonieux entre l'homme et la nature. Dès l'aube, les villageois se mettaient à l'œuvre. D'un côté, les hommes dans les champs ou les mines, de l'autre, les femmes tressant des corbeilles, préparant le pain ou surveillant les enfants sous l'ombrage des tonnelles. L'odeur du pain chaud se mêlait à celle du bois et des cendres, à la vapeur au parfum d'olive qui s'échappait des pressoirs en pierre. Au marché, le ballet des vendeurs animait l'air de rumeurs suaves ponctuées d'éclats de rire, d'appels, du heurt métallique des balances, du soyeux froissement des étoffes. On disposait poires, olives, figues et miel en pyramides dorées, et le parfum sucré des confitures rivalisait avec la morsure piquante des fromages frais et l'âcreté de certaines herbes médicinales. Les enfants couraient en tous sens, leurs cheveux ébouriffés encore imprégnés de l'odeur de la brise des collines. Plus loin, une sente bordée de lauriers menait vers la forêt. Là, la lumière dansait sur d'énormes fougères. Les insectes bourdonnaient, zébrant les coins d'ombre de reflets irisés. Parfois, un écureuil détalait, la queue en panache, ou une belette filait entre deux pierres. On surprenait le bourdonnement d'essaims d'abeilles affairées sur les corolles des arbres en fleurs, ou le glissement furtif d'un lézard, vers éclatant sur l'écorce sombre du tronc. L'air résonnait alors d'un millier de bruits, craquement léger des brindilles, roucoulements étouffés, souffle lointain du vent dans les cimes, clapotis régulier de l'eau sur les galérons. Au sommet des collines, tout autour, la vue s'ouvrait sur un patchwork vivant. Champs de blé doré frémissant sous la brise, bouquets d'oliviers pâles, vignes alignées sur les pentes douces,
forêts profondes aux frondaisons sombres, et, plus loin encore, la mer, dont la surface glacée d'écume brillait sous le soleil de midi. L'air, à cette altitude, apportait une fraîcheur baldant les profondeurs changeantes de l'Atlantide, lorsque le grand soleil baignait les flèches d'ivoire de la cité d'un éclat doré, s'étendait une société dont l'ordre rayonnait comme les anneaux concentriques de la métropole. Rien ici n'était laissé au hasard, depuis les vastes places où résonnaient les palabres tranquilles jusqu'aux colonnes lumineuses des palais décorés de fantastiques motifs marins. Chaque recoin témoignait de l'œuvre méticuleuse d'un peuple guidé autant par la raison des lois que la splendeur des arts. Au sommet de cette organisation régnait la dynastie illustre des rois atlantes, fièrement issue de la lignée de Poséidon lui-même. On racontait qu'autrefois, le dieu était venu du fond des mers, charriant les vents et la brume, pour s'unir à la terre et s'assurer que sa descendance façonnerait la cité idéale, modèle de justice, d'harmonie et de prospérité. Chaque roi portait dans les veines un peu de sel et la force des courants exportés par le sceptre d'azur que seul l'héritier pouvait brandir lors de la cérémonie du lever du soleil. Les rois, bien que parés de prestige mythique, gouvernaient par conseil. Autour d'eux se rassemblaient 12 sages, représentants élus des différentes sphères d'activité, prêtres, artisans, guerriers, cultivateurs, commerçants. Ce synode se réunissait dans le grand hall miroitant, où la lumière, traversant les dômes d'opale, dessinait sur les parois d'obsidienne des formes mouvantes, comme si l'océan tout entier participait à chaque décision. Là, toutes les voix étaient entendues, car la force de l'Atlantide ne reposait pas sur le fer ni la peur, mais sur la répartition juste des responsabilités et l'écoute attentive des besoins du peuple. Les lois, issues des premières tables incrustées dans la pierre sacrée du temple central, ne servaient pas seulement à punir ou réprimer. Elles étaient le fil qui liait chaque citoyen à la destinée commune. Conçues pour garantir l'équité et la paix, elles étaient enseignées dès la tendre enfance et rythmées par les grandes fêtes civiques, où les épreuves de mémoire et d'éloquence couronnaient les jeunes esprits les plus prometteurs. Personne n'était au-dessus des lois, et rares étaient les transgressions, car il était entendu que la cohésion du peuple dépendait de la vertu personnelle de chacun. La justice se voyait appliquée dans le grand amphithéâtre d'ivoire, visible depuis toutes les hauteurs de la cité. Là, sous l'œil attentif des magistrats vêtus de drapés bleu nuit et d'or, les cas étaient débattus en public, et tous pouvaient apporter leur témoignage. La clémence était considérée comme la plus belle des justices, réservée à ceux qui témoignaient d'un regret sincère et s'engageaient à réparer l'offense. Seuls les faits les plus graves, traîtrise envers la cité, offense aux dieux ou manquement au serment royal, étaient jugés sans appel. Aussi, le sentiment de sécurité et de respect envers les institutions se répandait du plus humble pêcheur jusqu'aux plus hauts artisans, formant un tissu social dense et apaisé. Sous la main bienveillante du pouvoir et la rigueur des lois, l'Atlantide connaissait une prospérité sans égale. Les vastes entrepôts regorgeaient de grains issus de plaines fertiles, de fruits cueillis dans des vergers suspendus sur les terrasses, de poissons capturés dans des réseaux de canaux serpentant à travers la ville comme des artères bleues. Le commerce, assuré par une flotte de navires aux voiles irisées, apportait laine fine, minerais rares, épices odorantes, de même que des récits lointains qui venaient nourrir l'imaginaire du peuple. La cité elle-même était une ode à la grandeur. Ses rues, pavées de marbre veiné d'azur, suivaient des plans géométriques soigneusement tracés, reliant les marchés bruissants jusqu'aux jardins suspendus où les enfants jouaient sous la protection des statues de dieux tutélaires. Les palais s'élevaient, puissants et élégants, dressant leurs colonnades vers les cieux. Les murailles, gigantesques, étaient recouvertes d'or et d'argent repoussant la lumière du soleil et de la lune dans un éclat presque magique qui éblouissait les voyageurs à leur arrivée. À l'intérieur de ces enceintes, les temples dominants reluisaient de pierres précieuses, offrandes déposées pour s'attirer la faveur des divinités marines. Les fidèles venus des 4 coins de la cité gravissaient chaque matin les marches polies du sanctuaire principal pour remercier Poséidon de ses bienfaits et solliciter encore la bénédiction de ses eaux. Les prêtres, gardiens des secrets ancestraux, dispensaient les enseignements sacrés et présidaient les rites qui ponctuaient la vie de chacun. Naissance, union,
moment de passage, jusqu'à la cérémonie du repos où le corps était confié à la mère. Au-delà des fonctions religieuses, la société atlante était structurée en classes clairement définies, chacune respectée pour ce qu'elle apportait au bien commun. Les rois et leurs familles, bien entendu, régnaient et veillaient sur la paix intérieure et extérieure. Les prêtres assuraient la continuité de la tradition, transmettant la mémoire des dieux et des ancêtres, interprétant les signes et guidant les consciences. Les guerriers veillaient sur la sécurité, mais ils n'avaient pas le goût de la conquête. Leur vocation était la défense et l'honneur, la discipline et la droiture. Les artisans, quant à eux, étaient la fierté d'Atlantide, maîtres dans la transformation de la faïence, du métal, du bois et du tissu, élaborant des objets de beauté et d'utilité qui faisaient la réputation de la cité bien au-delà de ses murs. Les commerçants, forts de leur flair et de leur courage, rapportaient des richesses de contrées lointaines, mais c'était la classe des cultivateurs, jardiniers et pêcheurs, qui, par leur labeur quotidien, assuraient la subsistance et la vigueur de tous. Dans cette hiérarchie harmonieuse, nulle place à la tyrannie ni à la misère, car la charité était érigée en vertu cardinale. Les temples possédaient des greniers ouverts, où chacun, lors des récoltes abondantes, déposait une part pour les veuves, les orphelins et les voyageurs. L'éducation occupait une place prépondérante. Dès le plus jeune âge, chaque enfant atlante recevait un enseignement mêlant les savoirs fondamentaux, lecture, calcul, histoire des rois et de la cité, à l'apprentissage de la musique, de la danse et de l'art oratoire. Les adolescents assistaient aux écoles publiques, vastes bâtiments circulaires ouverts sur les jardins où maîtres et élèves discutaient à l'ombre des oliviers et des lauriers roses. L'a été développée non seulement la rigueur de la pensée, mais aussi le respect de l'autre, la curiosité et l'éveil au monde. Un système de bourse permettait aux esprits brillants, quelle que soit leur naissance, de poursuivre des études avancées en philosophie, cosmographie ou médecine. Nul ne s'étonnait alors de voir, dans les conseils du roi, de jeunes femmes ou hommes issus d'humbles familles, si leur mérite l'avait imposé aux yeux de la cité. Les arts étaient, en Atlantis, le reflet de l'âme collective. Les sculpteurs créaient des chefs-d'œuvre dans les places publiques, glorifiant les exploits des rois passés ou mettant en scène les relations harmonieuses entre nature, humain et divinité. Les musiciens faisaient résonner la lyre, la cithare et l'aulo lors des grandes fêtes ou dans l'intimité des foyers, ponctuant la journée de chaque habitant d'accords subtils. Les danseurs, habillés de tuniques diaphanes, officiaient pendant les cérémonies religieuses, leurs gestes reproduisant le mouvement des vagues et la rondeur des astres. Nulle part ailleurs l'on ne trouvait une telle fusion entre l'artisanat et l'expression artistique. Chaque objet, chaque architecture était pensée pour élever les âmes vers la contemplation du beau et du juste. La religion, essentiellement tournée vers le culte de Poséidon, englobait également toute une constellation de divinités marines et terrestres. Les fêtes du solstice d'été, où l'on immergeait de grandes statues d'albâtre dans l'océan pour remercier le dieu de ses grâces, attiraient de nombreux visiteurs étrangers, fascinés par la ferveur et la magnificence des processions. Mais le cœur de la dévotion résidait dans la quête d'équilibre entre l'eau et la terre, le rêve et le réel, la mémoire et le présent. Il était d'usage, lors de la pleine lune, que familles entières se rendent sur les quais de la cité pour flotter de petites lanternes sur les courants, porteurs de vœux et de prières lumineuses. Sous l'apparat et les hiérarchies visibles, la vie quotidienne s'écoulait avec une régularité apaisante. Chaque matin, le retentissement grave du gong royal signifiait le début des activités. Dans les quartiers populaires, les marchés s'emplissaient de couleurs et de parfums, tandis que les enfants s'élançaient dans les ruelles pour rejoindre leur maître. Les plus âgés méditaient sous les portiques, transmettant leurs souvenirs et leurs chants à la jeune génération. Aux heures les plus chaudes, la population cherchait l'ombre des aqueducs magnifiquement décorés, place centrale de la vie communautaire. La nuit, les palais et les murailles scintillaient sous les multiples feux réfléchis par l'or et l'argent, donnant à la cité une allure surnaturelle. Les familles se rassemblaient autour de la grande fontaine de nacre, racontant des histoires de héros ou de voyages. De mystérieux conteurs,
venus de provinces reculées, faisaient halte pour émerveiller leur auditoire de récits fabuleux où se mêlaient le passé glorieux de la dynastie royale et les promesses d'un avenir étincelant. Ainsi vivaient les Atlantes, dans le perpétuel équilibre entre rigueur et douceur, ambition et harmonie. Ils cultivaient un respect profond pour l'ordre instauré par leur roi, conscients que chaque pierre d'or, chaque note de musique, chaque mot enseigné, participait au miracle de leur prospérité. Les eaux entouraient la cité mais ne l'engloutissaient pas. Elles étaient le berceau d'un peuple qui savait puiser à la tradition tout en inventant chaque jour la cité idéale, où la justice n'était pas seulement un idéal, mais une réalité partagée, coulée dans l'or chatoyant de leurs murailles et le battement apaisé de leur vie, point une brise fraîche venue de l'Atlantique enveloppait au petit matin l'île noyée de lumière. Tandis les voiles des navires atlantes claquaient dans la clarté naissante. Des milliers de soldats s'agitaient sur les quais de pierre polie, accordant les harpes métalliques de leurs arcs, vérifiant le fil de leurs lames courbes, repliant les longues catapultes et préparant les phalanges aux manœuvres. La splendeur de la flotte fascinait les générations entières qui venaient contempler la puissance de leur civilisation. Les coques, sculptées dans un bois sombre de cèdre atlante, étaient renforcées d'écailles de cuivre et d'or, dessinant d'immenses créatures marines sur la proue. Chaque trigone, imposant bâtiment à 3 rangs de rameurs, arborait les bannières au bleu profond et aux reflets irisés, vibrant dans la lumière. Le son grave des corps résonnait sur les quais, répandant des échos guerriers jusque dans les maisons blanches et les temples de la cité. Depuis la baie, les vaisseaux formaient une procession ordonnée et puissante. Les moteurs à eau et à vent, habilement intégrés à la force des bras, assuraient à la flotte un rythme qu'aucun adversaire humain n'aurait su égaler. Plus loin encore, d'autres armées patientaient, leurs lances dressées comme des champs de blé métallique sous la houlette des chefs de guerre, aux armures dorées aux reflets de flammes. Les Atlantes se savaient inégalés. Leur science des mers leur avait donné une domination naturelle sur toutes aurores, qu'elles soient giboulées ou tempêtes, et l'écho de leur puissance résonnait entre les 3 continents baignés par l'océan. Lorsque les premières légions atlantes descendirent sur les côtes d'Europe, la terreur précéda leur arrivée, portée par les récits de marchands et d'émissaires terrifiés. Les peuples du sud de l'Hispanie virent débarquer ces géants aux yeux vifs, vêtus de cuir et de cuivre, leurs rouilles altières sous des casques taillés comme des crêtes animales. Ils étaient précédés d'un souffle sonore, un mélange de cornes, de tambours et de voix chantant des hymnes à la gloire de Poséidon. Les rivières débordèrent de trirèmes, et les villages devinrent poussière sur leur passage, le sol vibrant sous les chars d'assaut en bois et les bêtes robustes harnachées d'or. On aurait dit que la mer elle-même, leur alliée, surgissait de son lit pour engloutir les défenses. La conquête des terres africaines ne fut guère différente. Les Atlantes débarquèrent à Carthage, puis longèrent les rivages tortueux du nord, s'enfonçant dans les plaines dorées où paissaient des troupeaux infinis. Là encore, leur nombre ne faisait que croître. À mesure que les jours passaient, l'armée s'étirait, nourrie par les vassaux nouvellement soumis, les cavaliers numides asservis les uns après les autres, et les tribus des Atlas subjuguées par leur technologie. Les Atlantes apportaient la crainte là où ils passaient, mais aussi l'ordre, la promesse d'une prospérité toute atlante, des routes tracées à la règle, des marchés bondés, la sécurité des villes derrière des murs impénétrables. Au sommet des collines et dans le grondement monotone des tam-tams, le peuple conquis entendait la sinistre mélodie de l'ordre nouveau. De temps à autre, une résistance se levait, un village barricadé, une embuscade nocturne, une péripétie de pierres et de lances, vite brisée, vite oubliée. Les Atlantes ne connaissaient pas la défaite. Ils progressaient comme une marée, inarrêtable, confiante, portés par la certitude que les dieux leur avaient confié la destinée du monde. Le cœur de leur puissance résidait dans leur capacité à porter la guerre bien au-delà de leurs rivages. La flotte noire et or ramenait à chaque solstice de nouvelles richesses, des tribus en or, en ivoire, en esclaves et en savoir. Dans la grande agora d'Atlantide, des ambassadeurs venus des extrémités du monde contemplaient bouche bée les trophées capturés, les statues de chefs vaincus, les armes exotiques exposées dans les portiques. Les enfants atlantes grandissaient dans l'ombre de ces exploits,
murmurant les récits de duels navals, d'assauts victorieux et de cités tombées sous la cendre. Pourtant, un dernier territoire refusait de se courber sous la volonté atlante. Bien loin à l'est, perchée sur une langue de terre face à la mer Égée, se dressait la cité fière d'Athènes, auréolée de blancheur et de marbre. Les Grecs, apprenant les conquêtes de l'Atlantide, se préparèrent avec ferveur, resserrant les rangs de leurs hoplites, renforçant les remparts, et jurant par leurs dieux de ne jamais se soumettre. L'ombre des cités incendiées planait sur les stratèges, mais nul ne voulait croire à la capitulation. Du haut des murailles, on pouvait voir, par-delà les plaines, les premiers feux des torchers atlantes monter vers le ciel nocturne. De nombreux éclaireurs grecs rapportaient la même vision. Une mer de lances rutilantes, des étendards frappés du trident, des machines de guerre montées sur roues, et un martèlement incessant, annonciateur de la tempête. Pourtant, les Athéniens ne tremblèrent point. Financés par leurs alliés, galvanisés par la noblesse du sacrifice, ils jurèrent de se tenir, coûte que coûte. La nuit précédant la première bataille, un silence précaire enveloppa la campagne. Le vent portait par rafales les relents salés de la mer et le battement sourd des tambours de guerre. Au loin, on entendait parfois un hennissement ou le grincement d'une roue, mais dans les deux camps, tout le monde retenait son souffle. Au lever du jour, deux armées se faisaient face, massées dans la brume argentée, telle une fresque vivante de contraste. D'un côté, les rangées parfaites et lourdes des Atlantes, bardées de métal, leur chef monté sur un destrier massif, casque surmonté d'un trident étincelant. De l'autre, la phalange grecque, disciplinée, un mur de boucliers ronds, étincelant sous les premières lueurs, leurs lances dressées obstinément vers l'horizon. À l'instant du fracas, ce fut d'abord la symphonie de la guerre qui domina. Le ululement rauque des trompettes atlantes, suivi d'une tempête de pierres lancées par des arcs géants, retombant en pluie sur les casques grecs. Les Athéniens ripostèrent aussitôt « À la mort !» crièrent-ils d'une voix, et sur la plaine, le choc des boucliers fit vibrer la terre. On entendait le sifflement sec des flèches, le tintement des lames cognant le bronze, et le tumulte des hommes qui luttaient pied à pied. L'air portait les cris de guerre, le cliquetis des armures et l'écho lointain du carnyx. Les Atlantes, surpris par la vaillance de ces hommes que l'on disait civilisés mais non militaristes, essuyèrent de lourdes pertes. Les Grecs combattaient en frères, serrant les rangs, bref à chaque brèche refermaient leurs lignes, tandis que les commandants hurlaient les ordres depuis l'arrière des remparts. Parce que l'honneur valait mieux que l'or, parce que l'idée qu'une cité pouvait résister à l'océan valait mieux que la peur, ils luttèrent jusqu'à l'épuisement. À l'arrière, les prêtres sacrés invoquaient la faveur d'Athéna, tapant sur les boucliers pour couvrir le vacarme des armes. Par endroits, les Atlantes enfonçaient les phalanges, imposant leur taille et leur science du duel. Ils frappaient fort, sûrs de la supériorité de leurs armes, faisant pleuvoir l'acier sur les rangs adverses. Pourtant, chaque pas gagné coûtait le sang et la sueur des meilleurs guerriers. Au sommet de la colline, les chars atlantes se heurtaient aux murailles rebondies de la citadelle, leurs roues dérapant sur les gravillons polis. Des projectiles enflammés fusaient des créneaux, illuminant d'étincelles les flancs des combattants. Chaque minute semblait suspendue dans l'attente du coup qui ferait basculer le sort. Alors que les ombres s'étiraient et que le sang abreuvait la terre, les Atlantes lancèrent l'assaut décisif. Un rugissement monta de leurs rangs, porté par l'espoir de la victoire. Les plus jeunes foncèrent, pressant les hoplites jusqu'au seuil de la ville. Partout, les armes luisaient de rosée rouge, les lèvres criaient des ordres et l'air paraissait vibrer d'énergie. Mais les Grecs tenaient, refermant chaque brèche, combattant avec une férocité que rien n'avait préparé les conquérants à affronter. La bataille dura tout le jour, puis la nuit tomba sur les deux camps, épuisés, meurtris, hantés par les plaintes des mourants. Au petit matin, ni les uns ni les autres n'avaient cédé. Les Atlantes comprirent, pour la première fois, que le monde pouvait opposer à leur ambition une force aussi puissante que la mer elle-même, celle du courage des hommes libres. Dans les jours qui suivirent, la rumeur de la résistance athénienne se répandit comme une traînée de poudre.
Les Atlantes, loin d'être abattus, redoublèrent de discipline. Ils perfectionnèrent encore leur art de la guerre, développèrent de nouvelles tactiques, envoyèrent leurs espions pour décrypter la stratégie grecque. Leurs armées, forgées dans le creuset de la victoire, se resserrèrent et devinrent plus terribles encore, mais l'ombre d'Athènes planait à jamais sur leur mémoire. Désormais, chaque Atlante connaissait par cœur les sons de la bataille. Les tambours qui résonnaient dans la poitrine, les ordres criés à travers la brume, la lueur orange des feux de camp le soir face à un adversaire qui ne plierait jamais. Les plaines atlantéennes et méditerranéennes gardèrent la trace de ces affrontements titanesques. Parfois, la nuit venue, certains attestaient avoir entendu dans le vent le souvenir des cris de guerre, le choc métallique des armes, la cadence lourde de la marche des soldats. D'autres, éveillés au milieu de la nuit, réentendaient les récits murmurés par les anciens. Comment la mer avait porté lorsque vint pour l'Atlantide l'âge de la maturité, c'est à une étrange transformation que l'île prodigieuse se trouva confrontée, insidieuse, oscillante qu'irréversible. Il restait encore dans l'air la mémoire des premiers jours, la pureté du regard des enfants, l'éclat des temples baignés d'encens à la gloire de l'océan, le vœu de justice, la promesse faite aux dieux du ciel et des mers. Mais cette lumière, douce et dorée, commença à pâlir. Les Atlantes, dont l'histoire avait été guidée par la sagesse de Poséidon, virent d'autres pensées s'installer en eux, d'autres désirs, comme une marée montante, charriant les sables troubles de la convoitise et du doute. Sous le soleil généreux, la cité se gorgeait de richesses. Les palais, sculptés dans le marbre irisé, multipliaient leurs dômes, leurs colonnades, leurs fenêtres d'onyx et leurs portes d'agate. Volutes de pierre jaillissaient en spirales impossibles, ornées d'or fin ciselé, reflet de la démesure nouvelle qui prenait le cœur des hommes. Les marchés débordaient de pierres précieuses, d'ivoire, de soieries, de perles énormes venues des profondeurs, de fruits divers toujours mûrs, d'animaux rares, de fleurs recelant un parfum plus subtil à chaque récolte. Ceux qui portaient l'écaille ou la toche d'azur, signe de l'ancien équilibre, n'étaient plus respectés comme autrefois. La parole des plus sages s'étouffait dans le tumulte des rires, dans la brume des banquets qui se succédaient à un rythme éperdu. Les plantations s'étendaient désormais au-delà même de la vue, servies par des bras dévoués mais fatigués, parfois importés de terres lointaines, de mondes conquis au fil des ambitions croissantes. Les flottes atlantes sillonnaient les mers, revenus chargés de tribus, de marchandises, mais aussi des récits d'hommes asservis, de terres pillées, de cultures piétinées. Le prestige de l'île, naguère fondé sur la noblesse de son peuple et la bénédiction divine, s'appuyait maintenant sur la loi du plus fort, sur le paraître et l'accumulation. Tout semblait possible, tout semblait permis. Un soir, lors d'un banquet immense où 1000 lampes parfumées jetaient sur les visages une lumière d'ambre, on vit défiler sous les voûtes les nobles, les puissants, les ambassadeurs d'une vingtaine d'îles tributaires. Les conversations, pleines d'orgueil, ignoraient la prudence d'autrefois. Les sourires étaient ceux de la condescendance, non plus de l'amitié. Près du bassin de marbre dans lequel flottaient des lotus éclatants, un vieil homme au regard sage s'approcha du prince. Il voulait lui rappeler les vérités de jadis, la voix de Poséidon, la nécessité de la mesure et de la gratitude. Mais le prince l'écouta distraitement, riant bientôt avec ses amis, un verre d'or levé à la gloire des conquêtes et des plaisirs. On disait le nom du dieu comme une formule vide, une habitude polie, non comme une prière. Les fêtes se prolongeaient jusqu'à l'aube. Les statues du dieu fendaient l'air figé de la cité, le regard ailleurs, et plus personne ne se souvenait qu'elles furent autrefois ornées de coraux frais et de rubans de soie. Il n'y avait plus de place, dans le tumulte doré de l'abondance, pour le recueillement ou la gratitude. Au sommet des escaliers de Porphyre, les voix riaient, appelaient les serviteurs, se lançaient des défis, pariaient sur tout et sur rien. Parfois, un vieux prêtre encore osait évoquer la crainte du jugement, la nécessité du pardon. Mais on le renvoyait, sous prétexte qu'il importunait les convives avec ses paroles de pénitence et de devoir. L'arrogance devint la norme. Nul ne doutait que le monde entier finirait par plier le genou devant les Atlantes.
Les plus jeunes se moquaient des vieillards, les soldats n'écoutaient plus leur chef, certains artisans se mirent à tricher sur la qualité des œuvres, convaincus que tout pouvait s'acheter. Les femmes des plus riches rivalisaient d'éclat dans leurs atours, commandant pour elles seules les perles les plus rares, les étoffes les plus fines, laissant à la simple beauté ce qui aurait fait, jadis, la force et l'orgueil du peuple tout entier. Dans les temples, la ferveur s'éteignait. Les prêtres accomplissaient les rites mécaniquement, la voix lasse, les yeux absents. Les offrandes se faisaient plus rares, plus somptueuses, mais vides de sens, jetées sur les autels comme une taxe indolore à payer à des puissances que l'on croyait soi-même égalées. La prière du soir, qui jadis résonnait de tout l'amour d'un peuple pour son Créateur, retombait à présent dans un silence gêné, alors que le vent, chargé d'encens froid, tourbillonnait sans trouver de réponse dans les nefs de pierre. Le peuple, lui, suivait le chemin ouvert par ses maîtres. On désira ce que l'on vit briller chez le voisin, on voulut ce que l'on n'avait pas, oubliant la joie simple des jours anciens, le partage, le respect des cycles de la mer et de la terre, la connaissance de l'harmonie. Cela se traduisit lentement par un abîme, d'abord imperceptible, entre ceux qui avaient et ceux qui n'avaient pas. Dans la lumière crue des matinées sans brume, les pauvres se glissaient dans les ombres projetées par les palais, les mains tendues, le regard éteint. Les enfants, vivaces hier, perdaient leur rire au profit d'une sourde inquiétude, leur candeur sous la dureté de l'indifférence. Le conseil des princes et des hiérophantes, jadis animé de débats sincères, hésitait sans cesse, partagé entre l'intérêt général et les intrigues personnelles, plus soucieux de plaire à la foule ou de préserver ses propres privilèges que de servir la justice. Les oracles, pourtant réputés infaillibles, étaient de plus en plus rarement consultés, leurs paroles considérées comme des archaïsmes. Lorsqu'ils parlaient d'humilité ou de retour à l'essentiel, on prétendait ne pas entendre. Quand il annonçait une ombre sur l'horizon, on jugeait qu'il s'agissait d'une allégorie pour effrayer les crédules. La mémoire de Poséidon, souverain des eaux, bienfaiteur et guide de la nation atlante, s'amenuisait parmi les vivants. Les annales, gravées sur des tables d'obsidienne, prenaient la poussière dans la grande bibliothèque. Les histoires de Néso, frère du premier roi, de Clito la mère des hommes, de Cédrée bâtissant le premier jardin sacré, n'étaient plus murmurées que par quelques érudits et grands-mères, tard le soir, près des foyers. On ne s'attardait plus, à la sortie des écoles, à écouter les anciens raconter comment Poséidon avait séparé les eaux et élevé les montagnes pour abriter ses enfants. L'écume fuyante sur la grève semblait n'être plus qu'un jeu de lumière, la lune sur les flots, une banale beauté. Pourtant, certains, dans l'ombre, ressentaient la vacuité de tout ce spectacle. Un tailleur de pierre, dont le grand-père avait façonné les marches du premier temple, constatait avec tristesse que la ferveur s'était muée en routine. Il en parlait à sa femme, le soir venu, cherchant dans ses paroles l'écho d'une sagesse antérieure. Mais elle détournait la tête, l'invitant au silence par peur d'être moquée ou soupçonnée. Une jeune musicienne, dont les doigts chantaient si bien la harpe sacrée, regrettait l'attention du public d'antan, celle dont la pureté faisait naître les larmes. À présent, on lui commandait des airs fougueux et clinquants, on voulait de la nouveauté, du spectaculaire. Elle jouait, certes, mais son âme se retirait dans chaque note étincelante et vide. Au fil des années, ce gouffre intérieur devint béant. Les visages se cachaient derrière des masques d'allégresse, les fêtes rivalisaient de faste, les paroles se vidaient de leur sens, et quelque chose s'éteignit peu à peu dans la cité. Les tempêtes, qui autrefois épargnaient le port, commencèrent à souffler plus fort. Les récoltes connurent soudain des caprices. Des maladies inconnues s'invitèrent à l'hiver. Mais, sûrs de leur puissance, les Atlantes se tournèrent vers eux-mêmes, plus prompts à accuser les peuples voisins, à charger plus lourdement les esclaves, à taxer encore davantage les marchands. Plus profond fut la rupture d'avec les valeurs ancestrales. L'humilité céda la place à l'orgueil, la bienveillance au soupçon, la générosité à la jalousie. Loin de la communauté de jadis, chacun défendait désormais ses propres acquis,
mesurait ses réussites aux pertes des autres, trouvait dans l'écrasement de l'autre matière à triomphe. Les alliances scellées entre familles de pêcheurs, les entraides saisonnières lors des tempêtes, tout cela se dissipa dans la course éperdue vers l'ascension personnelle. Au-dessus des nuages, dans les hauteurs sereines de l'Olympe, les dieux observaient la métamorphose de l'île qui fut leur favorite. Poséidon, pour la première fois, détourna les yeux de ses enfants, le cœur serré de voir la sagesse foulée au sol. L'écume sacrée s'incrustait sur le sable, porteuse de secrets et d'avertissements, mais les Atlantes ne prêtaient plus attention. L'étoile matinale, jadis considérée comme l'œil bienveillant du dieu, fut oubliée ou considérée comme une simple curiosité céleste. Les vents, privés de prière, cessaient de porter les messages du peuple vers le large. Parfois, dans la nuit, certains sentaient passer une inquiétude sourde, un pressentiment d'abandon. Les plus sensibles, réveillés par un souffle d'air glacé, s'inquiétaient de rêves étranges peuplés de tempêtes et de raz-de-marée. Mais le lendemain, la vie reprenait son cours, les marchés étalaient leurs merveilles, les palais résonnaient de musique nouvelle, et le peuple, apaisé par l'abondance, oubliait ses peurs au profit des plaisirs et des spectacles. Un matin, les prêtres au sommet de l'Olympe, alors que la lumière du soir se rétractait lentement derrière les cimes neigeuses et que la brise portait encore le parfum sauvage du vent montagneux, Zeus se tenait debout, dominant la salle d'albâtre et de marbre. Sa toge éclatante paraissait tissée avec des filaments d'aurore, et ses yeux, déjà pleins d'orage, reflétaient la colère des cieux. Les dieux s'étaient rassemblés en hâte, sensibles au moindre frémissement de sa voix, conscients qu'à chaque fois que se nouait ce cercle, les mondes pouvaient trembler. Autour de lui, les murs semblaient se tendre, oreilles tendues, attentifs comme les dieux eux-mêmes. Il y avait la Héra, debout dans la lumière aux couleurs d'ambre, regard acéré, vêtu de sa dignité comme d'une armure. Il y avait Poséidon aux cheveux d'algues et à la barbe mêlée d'écume, ses yeux profonds abritant déjà la tempête, tandis que, plus loin dans l'ombre, Apollon rayonnait faiblement, sa lyre délaissée sur ses genoux. Déméter suivait des yeux le va-et-vient d'un oiseau dans le jardin suspendu au seuil de la salle, et Arès, bardé de cuir, croisa les bras, impatient d'en venir au fait. Le murmure habituel de l'Olympe s'était tu, figé par la tension palpable qui régnait. Cette convocation n'était pas une simple histoire de rivalité ou de manquement mineur. Non, ce soir, ce qui s'apprêtait à se décider concernait non pas un homme, ni un roi, mais un empire tout entier, puissant et orgueilleux, l'Atlantide. Zeus laissa le silence s'appesantir, son regard passant d'un dieu à l'autre comme un ciel chargé d'éclairs. Puis il parla, et sa voix, grave et sonore, paraissait résonner davantage que la foudre à travers les entrailles du mont. Vous connaissez tous l'orgueil de l'Atlantide, leur soif de conquête, l'arrogance avec laquelle il défie nos lois, a-t-il prononcé, chaque mot vibrant dans l'air saturé de puissance. Jadis, nous avions remis entre leurs mains un joyau, une terre fertile, baignée d'eaux abondantes et de richesses inouïes. Nous leur avons accordé patience, conseil et bénédiction. Mais ils ont dédaigné nos avertissements. Ils ont préféré la violence à la sagesse, l'avidité à la tempérance. Ils marchent, aujourd'hui encore, vers la profanation. Héra, la voix sèche et tranchante, lui répondit à demi-mot, leurs prêtres ne sacrifient plus que par habitude. Les lois des dieux sont foulées aux pieds. Mais Poséidon, autrefois protecteur bienveillant de cette terre, serrait les poings, partagé entre colère et tristesse. Il se rappelait la splendeur des jardins atlantéens, le rire des enfants sur les plages de nacre, la sérénité des matins où l'écume s'accrochait doucement aux forêts d'argent. Mais rien n'effaçait les récits parvenus jusqu'à lui. Sacrifices impies, guerre de conquête, mépris affiché pour la parole des dieux. Nous avons vu d'autres peuples tomber, lança Athéna d'une voix posée. Des empires entiers se sont écroulés sous leur propre démesure. Souvenons-nous de la cité de Babel, qui voulait grimper jusqu'à vous, Père, et que vous avez dispersé par le souffle de votre volonté. Et du déluge, lorsque hommes et géants s'entêtaient à la brutalité jusqu'à ce qu'une mer nouvelle se lève et lave leurs fautes.
Déméter ajouta, la voix tremblante, et Sodome et Gomorrhe, détruites par leur propre fange. Parfois, il faut purifier pour préserver ce qui doit l'être. Murmures, regards échangés et reflets de feu sur l'or des murs. L'heure était venue de décider. Le tonnerre gronda, une vibration profonde qui sembla ébranler même les colonnes séculaires de l'Olympe. Zeus ouvrit la main, une étincelle d'électricité put roulant entre ses doigts comme un serpent d'argent. La nuit tourna plus sombre derrière les fenêtres ouvertes, et une averse fine commença à frapper le toit de la salle, comme si le ciel s'enfuyait déjà devant la colère du roi des dieux. Perséphone, de sa voix calme et funeste, murmura tout juste ce que les autres pensaient. Nul ne survit au courroux céleste. La terre se souviendra de la colère des dieux. Alors Zeus, le cœur sans pitié, adressa sa décision à l'assemblée. Trop de patience entraîne l'oubli du respect, et la clémence démesurée fait croire à certains qu'ils sont les égaux des dieux. Atlantide doit être rappelée à l'ordre du monde. Les hommes se souviendront longtemps de ce que nous allons accomplir. Que leur fierté soit brisée, que leur empire s'efface, et que la mer reprenne ce qui était sien. Une palpitation sourde parcourut la salle. Arès frappa du poing, assoiffé d'action, tandis qu'Héphaïsto hochait lentement la tête, son marteau luisant dans la lumière de la forge divine. Aphrodite, curieusement, détourna les yeux, peut-être peinée d'imaginer tant de beauté bientôt submergée. Zeus invoqua alors les images des châtiments passés pour ancrer sa décision dans la mémoire divine et mortelle. Le déluge qui avait noyé le monde, ses montagnes, ses forêts et ses cités, ne laissant qu'un bateau ballotté, sauvé par la bienveillance capricieuse des dieux. L'incendie brûlant de Sodome et Gomorrhe, baignant les villes dans le soufre et les larmes, transformant la désobéissance en ruine silencieuse. Le vent furieux qui avait englouti une armée de pharaons dans les flots, pour témoigner de la puissance et du jugement céleste. Les dieux acceptèrent la sentence, l'un après l'autre, certains le visage fermé, d'autres le front inquiet. Mais la décision était prise. Il n'était plus possible de revenir en arrière. À travers la voûte étoilée, l'Olympe parut frémir, annonciateur de ce qui surviendrait. Dehors, la nuit s'épaississait, et au loin, bien au-delà des terres familières, l'Atlantide dormait encore, inconsciente du sort que les hautes sphères venaient de sceller. La brise se levait sur la mer, inquiétante et mordante, et la lune tachée de sang semblait, elle aussi, redouter l'aube. Dans l'île resplendissante, si jadis bénie, nulle ombre ne troublait encore la joie ardente des palais, les rires des banquets, les promesses des amants cachés dans les jardins. Mais la colère divine ne se contentait jamais d'effleurer. Elle s'abattait comme la grêle qui déchire le blé mûr, sans distinction ni pitié. Tandis que la nuit avançait, Zeus leva un bras et un éclair immense fendit le ciel, dessinant un éphémère chemin de lumière jusqu'aux rives atlantéennes. Dans la mer, Poséidon, la mine assombrie de regret, invoqua la houle. Les fonds, habituellement paisibles, commencèrent à vibrer sourdement, troublant les bancs de poissons et les grands rochers tapissés de coraux. La scène était prête, le drame pouvait commencer. Les dieux se retirèrent, solennels, et laissèrent à la nuit la lourde tâche d'annoncer la fin. Tout commença par d'infimes changements, un silence étrange sur la mer, puis des bruissements inquiétants parmi les oliviers centenaires. Les chiens hurlèrent sans raison, les chevaux renâclèrent, les oiseaux prirent soudain leur envol, s'arrachant aux branches comme envahis par l'effroi le plus profond. Des fissures apparurent sur les murs de marbre. Le sol, d'abord doucement, puis avec insistance, se mit à vibrer, comme une bête s'éveillant de sa longue torpeur. Du haut de la tour royale, les guetteurs virent la première étoile du soir se brouiller. Une étoile filante glissa et disparut, avalée par l'horizon où, déjà, des nuages irréels grossissaient, refrénant la lune dans leur épaisseur tourmentée. Les prêtres sortirent dans les rues, drapés dans leur effroi, criant aux hommes de rentrer chez eux, d'allumer les torchers, de prier. Mais la prière ne portait plus. Le vent soufflait, charriant l'odeur de sel et d'algues,
le chuintement lointain de la marée montante se heurtant à la digue des anciens temples. Au cœur de la salle du trône, au plus profond de la nuit, le roi d'Atlantide, insoucieux ou orgueilleux, rejeta les craintes de son peuple. Il n'avait jamais vu la main des dieux s'abattre autrement que par légende. La peur lui semblait affaire de mortels crédules. Mais soudain, le tonnerre éclata, plus fort que jamais. Les colonnes tremblèrent, le sol s'ouvrit en larges crevasses, avalant jardins, maisons et statues de bronze. La mer, animée de la fureur de Poséidon, s'éleva dans la nuit, son mugissement couvrant tous les cris humains. Des murs d'eau, hautes comme les palais, inondèrent les premières rues, chassant devant elles le grondement assourdissant de la catastrophe. Le ciel semblait lui aussi se déchirer. Des éclairs innombrables criblèrent les nuages où Zeus régnait en maître, lançant la foudre comme la sentence du destinateur suprême. Les Atlantes, terrifiés, virent les tempêtes balayer leurs champs dorés, fracasser leurs navires, écraser leurs statues en poussière. Dans cet enfer, certains ne purent que se recroqueviller, embrassant leur famille, cherchant un ultime salut dans la prière, dans la fuite ou dans le simple espoir d'une pitié absente. Les bateliers lançaient leurs bateaux sur une mer devenue folle, les mères serraient leurs enfants contre elles dans le bruit dévastateur des murs s'effondrant, tandis que dans les hauteurs, les flammes des temples grésillaient dans la pluie et la foudre, incapables de protéger le moindre foyer. Les prêtres, dans l'ultime sursaut de foi, se rassemblèrent sur les marches du plus ancien sanctuaire. Psal le silence de la nuit enveloppait la grande Atlantis, comme un voile apaisant posé sur ses avenues pavées, ses jardins de corail et de lys, ses vastes palais flamboyants d'or sous la clarté discrète des étoiles. Les sentinelles veillaient, le regard tourné vers la mer vaste et paisible, ignorant que les premières vagues d'un désastre imminent frémissaient déjà dans l'obscurité, loin là-bas, dans les profondeurs insoupçonnables. Au cœur de la cité, les feux des lampes vacillaient derrière les vitraux des demeures, projetant sur les murs aux fresques éclatantes d'étranges ombres dansantes. Les enfants dormaient, blottis dans le creux tiède des draps parfumés, alors que les adultes, épuisés par une autre journée de gloire, s'abandonnaient au repos, confiants dans l'éternité de leur civilisation. L'air était encore chargé des chants, de la rumeur des fêtes, d'une promesse inachevée. Mais sous la croûte terrestre éclataient déjà de sinistres grondements, inaudibles à la surface, comme le rythme sourd d'une menace lointaine, implacable. La première secousse naquit dans un frisson. Les flambeaux muraux oscillèrent, jetant sur les mosaïques et les statues un éclair vacillant. Certains se redressèrent dans leur lit, l'esprit encore engourdi, cherchant dans ce trouble la cause d'un simple rêve, avant de retomber dans le sommeil. Mais le grondement s'intensifia, et sous les dalles de marbre, une vibration nouvelle se répandit, insinuant dans chaque pierre la panique d'un animal blessé. Puis ce fut l'explosion. Le sol frémit d'une onde puissante, une gerbe invisible qui fit teinter les verres, grincer les charpentes au perché. Un cri jaillit, vite avalé par le chaos. Au sommet de l'acropole sacrée, la coupole du grand temple vacilla sur son axe antique, fendillant la céramique peinte. Les statues des titans, dressées face à la mer, s'inclinèrent comme pour écouter la plainte farouche montant du centre du monde. Sur la place de l'Arche, le grand obélisque fendit l'air d'un hurlement de pierre, et le marché nocturne se vida en quelques pas hagards, marchandises et paniers abandonnés, un âne détalant dans la nuit, la clochette de son collier carillonnant follement. Une odeur de sel et de sang monta soudain, étrangère, portée par un souffle anormal. Les fontaines se turent une à une, l'eau aspirée par une force invisible, et du port monta le galop désordonné des chevaux effrayés, bousculant les grilles, emportant quelques soldats semés dans la panique. Un filet d'écume s'insinua le long des ruelles basses, serpent liquide qui se recroquevillait tel un prédateur en chasse, heureux de goûter, pour la première fois, au cœur de la cité. Les Atlantes sortirent, hagards, de leurs maisons, titubant sous l'assaut du sol vivant. Les plus vieux se signèrent, implorant des dieux muets, les plus jeunes hurlèrent, serrant contre eux ceux qu'ils pouvaient ramener de la torpeur. Le grand prêtre, drapé d'or et de pourpre,
escalada tant bien que mal les escaliers brisés du temple central, appelant les fidèles à se rassembler, à prier. Mais déjà, la coupole effondrée laissait filtrer un jour bleu glauque. À travers les brèches béantes du toit, on pouvait voir danser les premières rides du désastre, qui ondulaient jusqu'au rivage dans un vacarme d'agonie. D'un seul coup, le port éclata. Les digues, orgueilleuses de pierre, cédèrent sous la violence de la vague, s'émiettant en cassures grotesques, dispersant les embarcations qui s'entrechoquaient dans un balai mortel. Les bateaux, naguère rangés docilement, s'écrasèrent contre les quais, les coques fendant le bois avec un dernier gémissement. La mer, naguère amie, se rua sur la cité en une banquise de rage et de sel. Des gerbes d'écume déferlèrent dans les avenues basses, emportant tout sur leur passage. Hommes, bêtes, portes, chars éclatés, éclats de lumière et de voix, fragments de mémoire. Les secousses se succédaient, désormais furieuses. Du grand palais aux coupoles, des arches sculptées aux statues colossales, la pierre elle-même craquait, geignait, se fissurait dans un vacarme insoutenable. Les colonnades du forum se rompirent brutalement, entraînant dans leur chute des grappes de citoyens terrifiés, piégés sous les décombres. La bibliothèque, trésor de savoir, s'ouvrit comme un fruit mûr, ses manuscrits dispersés, noircis ou emportés dans le flot montant, pages arrachées portées par le courant, promesses de connaissances dissimulées pour l'éternité. Une seconde vague, plus haute, plus noire, surgit à l'horizon. On l'aperçut d'abord comme un mur de nuit, avalant les premières étoiles, distordant le chant du vent. Elle gronda, secoua la surface de l'eau et se rua sur la ville, étouffante, impitoyable. Les Atlantes, surpris, n'eurent parfois que le temps d'étreindre un proche, de crier un nom, de prononcer à voix basse une dernière prière, avant d'être emportés dans la tourmente. Sur les terrasses, certains se battaient contre le courant qui les arrachait des dalles lustrées. D'autres, fous d'horreur, tentaient de gravir les escaliers, leurs robes trempées les entravant, emportant sur la peau l'écume glacée, la morsure du sel, le désespoir. Le grand prêtre, dressé sur les derniers degrés encore visibles du temple, leva les bras vers la voûte étoilée, implorant que la clémence divine revienne. Mais des morceaux de mosaïque vinrent s'abattre à ses pieds, puis, dans un fracas immense, la grande statue du dieu marin bascula dans le vide, s'écrasant dans la flaque dorée de la salle sacrée. L'écho du choc vibra jusque dans la chair des survivants, rappel cruel que ni foi ni richesse ne pouvaient apaiser la colère de la nature. Derrière la grande place, la forêt sacrée flambait déjà, les arbres arrachés à la terre comme des jouets brisés, mêlant leur fureur de racines à celle de la mer. Les jardins suspendus, fierté d'Atlantis, s'écroulèrent dans un cri vers émeraude, dispersant pétales et poussières dans ce chaos d'eau, de feu et de pierres fracassées. Les raz-de-marée successifs emportaient tout. Les derniers habitants, poussés à bout, tentèrent de grimper sur les murailles encore debout, se pressant les uns contre les autres, cherchant un abri que la mer déchaînée s'acharnait à détruire. Les murs, frappés par la fureur des éléments, cédèrent soudain, projetant hommes et femmes dans un gouffre d'eau sombre, engloutissant progressivement ce qui restait de la cité. Dans les profondeurs, un grondement nouveau se fit entendre. Là, enfoui sous des siècles de pierre et d'ambition, le cœur même d'Atlantis se fendillait. Les fondations séculaires, que tous croyaient inébranlables, cédèrent dans un bruit assourdissant. Par les fissures, l'eau s'infiltra, déchira les entrailles de la ville, soulevant les dalles, faisant jaillir des geysers de sable et de mémoire. La terre tremblait, s'ouvrait, avalait des quartiers entiers, engloutissait places, maisons, temples et statues, ne laissant que d'énormes blessures béantes, vite masquées par l'eau ruisselante. Les cris des habitants se mêlaient à ceux de la ville elle-même. Vitraux brisés, portes arrachées, bétail affolé, bruit de sabots, d'armes entrechoquées, supplications, tout s'entrelaçait dans cette symphonie tragique. Certains tentèrent de fuir vers les hauteurs, mais chaque instant une colonne, un mur, une arche tombait devant eux, condamnant le chemin, fermant chaque espoir. Les souffleurs du vent portaient des prières, des adieux, des malédictions,
tandis qu'au loin, la mer grondait toujours, affamée. Au centre de la cité, le palais royal, édifice d'une splendeur inimaginée, résista un instant. Ses tours d'ivoire luisaient étrangement sous la pluie salée, comme pour exhaler une dernière lueur d'orgueil. Mais la terre ébranlée donna un ultime soubresaut, et les fondations cédèrent. Les pierres glissèrent, entraînant dans la chute les balcons dorés, les mosaïques chatoyantes, les fresques murales retraçant la gloire passée. La tour centrale s'inclina, fendit l'air dans un cri muet, et sombra dans le gouffre de l'oubli, entraînant avec elle les trésors, les secrets, la couronne d'Atlantis. Pendant ce temps, sur la plage où la mer venait de tout emporter, quelques survivants avaient réussi à se hisser sur un promontoire rocheux. Ils étaient peu nombreux, des enfants, le visage couvert de sel et de larmes, quelques vieillards, la bouche tordue d'angoisse, 2 ou 3 guerriers blessés. Ils assistèrent impuissants à la scène d'Apocalypse. Leur patrie, jadis éclatante, se noyait sous les vagues furieuses, la cité entière aspirée, engloutie, effacée du monde des vivants. Aucun cri ne pouvait plus rivaliser avec le tonnerre des éléments et la clameur du désespoir. Au fil de la nuit, la mer poursuivit son œuvre funèbre. Les secousses s'espacèrent, mais chaque ressac arrachait un peu plus à la mémoire des hommes. Les derniers remparts, couverts d'algues, sombrèrent sans bruit. Les vestiges des temples et des palais furent râpés dans les abysses, enveloppés dans une obscurité épaisse où plus rien ne subsistait que le souvenir d'une grandeur anéantie. Lorsque l'aube, enfin, pointa sur l'horizon, le soleil de sang se leva sur une mer étrangement calme, presque lisse, comme si la tempête avait lessivé jusqu'au passé lui-même. Plus un chant ne s'élevait des ruines. Les voix, les rires, les querelles, tout avait disparu, englouti, effacé. Là où, la veille encore, s'étendait avenue sous la voûte silencieuse de la nuit, des civilisations entières se meuvent dans la mer tranquille de nos pensées et de nos songes. Atlantis, l'île engloutie dont Platon a tracé les premiers contours, s'avance une fois encore sur la scène de l'histoire, appelant à la fois les esprits rationnels et les rêveurs insatiables à chercher derrière la légende une part de vérité ou, au moins, une étincelle de sens. Son héritage se prolonge bien au-delà des mots gravés dans les dialogues antiques, se ramifiant à travers les siècles comme un fleuve souterrain, nourrissant le terreau fertile de nos hypothèses modernes et des mythes qui persistent envers et contre tout. Au creux du banquet, puis du Timée et du Critia, Platon dresse le portrait d'Atlantis, une puissance autrefois vertueuse puis corrompue par le désir, capable de rivaliser avec Athènes, avant de sombrer sous les flots dans une catastrophe divine. Si la tentation est grande de lire ce récit comme une chronique historique, nombre de penseurs ont vu plutôt dans la fable d'Atlantis un miroir, une allégorie à la fois politique et philosophique. Platon ne cherchait-il pas à peindre, à travers sa cité imaginaire, l'image inversée de sa propre république idéale? Atlantis, dans cette lecture, devient alors l'ombre portée d'Athènes, un reflet sombre qui souligne, par sa chute, le danger inhérent à tout pouvoir qui s'écarte des vertus cardinales que sont la tempérance, la sagesse et la justice. Sous la plume du philosophe, l'opulence démesurée de l'Atlantide n'était pas simple description exotique, mais avertissement voilé contre la décadence qui guette toute société oublieuse de la mesure. Les savants modernes, en revisitant les allégories platoniciennes, n'ont cessé de débattre. Était-ce une pure fiction, un parangon pédagogique conçu pour mieux incarner les principes éthiques que défendait Platon? Ou bien ce récit sous-jacent captait-il malgré lui l'écho de mémoires plus lointaines, celui de catastrophes réelles que la tradition orale aurait magnifié jusqu'à l'engloutir dans une nuit de symboles? Quoi qu'il en soit, le mythe d'Atlantis traduit dans sa fabuleuse ambiguïté l'essence même de la philosophie, l'art de questionner, de douter, d'espérer, tout en touchant du doigt une vérité mouvante. À mesure que les siècles ont passé, la question d'Atlantis n'est pas restée enfermée dans les salles tapissées des écoles de philosophes. Elle a gagné la terre ferme du raisonnement empirique, séduisant les archéologues et les géologues, avivant leur désir de démêler le vrai du fabuleux dans l'épaisse brume des temps. Ainsi, l'une des hypothèses les plus fascinantes émerge des profondeurs de la mer Égée,
là où dort le souvenir d'une civilisation longtemps invisible à l'œil du monde, celle des Minoens. Sur l'île de Santorin, baptisée Terra par les anciens, les traces d'une catastrophe spectaculaire sont encore gravées dans le paysage brisé. Au XVIe siècle avant notre ère, un volcan est entré en éruption avec une puissance inimaginable, projetant dans le ciel des nuées ardentes et mordant la caldeira qui s'est effondrée sur elle-même. Cette explosion cataclysmique ne s'est pas contentée de remodeler le décor. Elle a également balayé les cités florissantes de l'archipel, laissant derrière elle un silence minéral et des terres calcinées. Les archéologues, en explorant les couches de roche-ponce, ont mis à jour des fresques délicates, des poteries intactes, des habitations figées dans la cendre, instantanées d'une vie soudain interrompue. Sans doute existe-t-il des rapprochements troublants entre la Santorin minoenne et l'Atlantide platonicienne. Un îlot prospère, maître des routes maritimes, animé par le commerce et l'ingéniosité technique, est détruit soudainement par les colères de la terre elle-même. La disparition des Minoens, la perturbation écologique et culturelle provoquée par l'éruption, pourrait-elle avoir inspiré, à travers maintes distorsions orales et temporales, le grand récit d'Atlantis? Certains chercheurs en sont persuadés. Peut-être, à défaut d'avoir été le théâtre exact de la tragédie, Santorin et sa catastrophe minoenne en gardent-elles le souvenir cristallisé, la matrice sur laquelle le génie platonicien aurait brodé une autre histoire, agrandie, embellie, universalisée par le langage du mythe. Mais la quête d'Atlantis ne s'arrête pas au rivage égéen ni aux hypothèses méditerranéennes. Avec la hardiesse des découvreurs, d'autres aventuriers de l'esprit se sont tournés vers l'Atlantique, convaincus que la clé du mystère gisait bien plus loin, là où la mer déverse ses légendes sur les plages de contrées presque inaccessibles. Les îles des Açores, perdues dans le brouillard et battues par des vents sans relâche, ont longtemps suscité la curiosité. Archipel au relief accidenté, volcanique, surgi au cœur même de l'océan, elles donnaient l'illusion, ou la promesse, de vestiges d'un continent disparu. Les Canaries, elles aussi, ont alimenté le fil des spéculations. Berceau d'antiques autochtones, les Guanches, dont les coutumes mystérieuses semblaient parler de temps anciens et de submersion, elles offrent au regard moderne une palette de paysages surnaturels faits de calderas, de falaises abruptes ciselant la mer, de sylves denses et de déserts noirs. Certains y ont cru lire le témoignage fossilisé d'un âge d'or révolu, d'une Atlantide dont le souvenir aurait persisté, déformé par le tourbillon des siècles, dans la mémoire des peuples océaniens. Plus audacieusement encore, l'hypothèse est née, au fil d'explorations scientifiques et de fantasmes, que l'Atlantide pourrait reposer sous les glaces de l'Antarctique. Cette idée vertigineuse, amplifiée par les découvertes de cartes anciennes qui semblaient esquisser le contour du continent austral dépourvu de ces glaces, a séduit quelques esprits romantiques et chercheurs iconoclastes. Si la science peine à prouver la possibilité d'une telle civilisation perdue sous des kilomètres de neige éternelle, l'attrait de l'inconnu nourrit sans relâche le moteur puissant de l'imaginaire. Qui peut affirmer, avec certitude absolue, qu'aucune pierre taillée, qu'aucun vestige enseveli n'attend pas encore la caresse fragile de la lumière? D'ailleurs, au fur et à mesure que les hypothèses se multipliaient, que les fouilles révélaient de nouveaux artefacts ou de nouveaux doutes, Atlantis a glissé, souple et insaisissable, jusque dans les terres mouvantes de la culture populaire. Du XIXe siècle à nos jours, son nom est devenu synonyme de mystère, de quête impossible et d'espoir inaltérable d'un monde meilleur ou d'une sagesse disparue à retrouver. Dans les abîmes imaginaires de Jules Verne, l'Atlantide surgit de la houle dans 20 000 lieues sous les mers. Le capitaine Nemo révèle aux passagers du Nautilus les vestiges de palais engloutis, de statues rongées par les algues, là où la lumière des profondeurs semble éternellement suspendue. Ce passage, d'une poésie sombre et vibrante, fait renaître sous la plume de Verne la certitude que quelque chose, dans l'océan, défie nos lois et nos certitudes, attend le pas de l'explorateur solitaire et du poète. Plus tard, au fil des décennies, l'Atlantide se décline dans tous les médiums, s'incarnant dans les cases colorées des bandes dessinées, les mondes intersidéraux des jeux vidéo, les mélodies des films d'animation. Dans la version de Disney, la cité se déploie sous la montagne, baignée d'une lumière translucide,
peuplée de savants et de gardiens. L'île, combinant technologie et magie, sciences anciennes et esprits guérisseurs, devient alors symbole d'espoir, invitation à croire que la connaissance, toujours, recèle sa part de merveilleux. Partout, les artistes, les écrivains, les scénaristes se sont saisis de la figure de l'Atlantide pour questionner la mémoire, l'identité, la résilience et la perte. Atlantide devient l'archétype fou de la cité perdue, celle qui hante les rêves de toutes les civilisations, car elle incarne le point vertigineux où l'histoire bascule dans le mythe, où la catastrophe se mue en promesse de recommencement, de cycle éternel. Là où Platon peignait un avertissement politique, ses héritiers contemporains y tracent désormais les lignes d'une utopie régénérée, à la fois miroir de nos peurs et de nos aspirations. Et puis, lorsque retombe le rideau sur ces débats sans fin, lorsque les chercheurs referment leurs carnets, les téléspectateurs éteignent leurs écrans et que la mer redevient silencieuse, Atlantis demeure. Il suffit parfois de fermer les yeux, de prêter l'oreille au bruit lent des vagues sur la grève, pour sentir ce rêve infini traverser le cœur. L'Atlantide n'est plus simplement une cité disparue, ni même le souvenir d'un monde englouti, elle devient ce rêve universel d'un ailleurs, reflet changeant de nos inquiétudes et de nos espérances, la promesse que la beauté et la sagesse peuvent surgir même là où tout semble perdu. Comme tous les grands mythes, Atlantis échappe à la fixité, se réinvente, renaît dans chaque cœur curieux. Elle avance dans les ténèbres et la lumière, se laissant caresser par le souffle des conteurs et des poètes. Elle est la barque dont la destination reste secrète, mais dont le sillage continue de tisser du lien entre les époques, les peuples, les générations. Elle appartient à tous ceux qui s'étonnent, doutent, rêvent, et refusent de croire que le monde ait déjà livré tous ses mystères. Alors, tandis que la nuit avance sur la terre, l'esprit flotte, porté par la houle des histoires. L'Atlantide attend, immobile et lumineuse, sous la surface toujours mouvante de notre imaginaire. Elle n'est ni simple fiction, ni unique vérité, mais cette étoile minuscule qui, à travers la brume et le silence, éclaire la route de ceux qui cherchent, qui inventent, qui espèrent malgré tout. Que tu sois savant ou poète, explorateur ou rêveur, Atlantis demeure là pour toi. Illusion profonde, berceau des civilisations oubliées, flamme vacillante dans la mémoire des hommes. Que cette image t'accompagne doucement jusqu'au sommeil, comme un souffle tiède venu de la mer, porteur d'histoires anciennes, de secrets à jamais préservés au fondé. Merci d'avoir suivi cette histoire. N'oubliez pas de liker, partager et vous abonner à Saga Ancestrale pour d'autres récits fascinants. À bientôt.